Malawi Today. Nduna yoona za maboma ang'ono a Joyce Chitsulo wamwalira. Nduna yayikulu a Richard Chimwendo Banda yatsimikiza za imfayi. A Banda ati a Chitsulo omwenso anali phungu wa dera la kuzambwe kwa boma la Mwanza anagwa kummawa wa Lachisanu ku nyumba kwawo ku Lilongwe ndipo amwalira ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe kumasana. Tili ndi ripoti ili. Ngakhale oyipa omwe. Ndale sitidya. Amenewo anali mawu amene wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo amawakonda. Mawuwo anali achimvekere kuti palibe angadye ndale. Imfa yawo yomwe yadza mwadzidzidzi yakhumudwitsa ambiri. Nduna ya maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda nayo inali yachisoni kwambiri. Iwo atamva za imfa ya wachiwiri wawoyi ali ku Dedza komwe President Lazarus Chakwera pamodzi ndi President wa dziko la Mozambique a Daniel Francisco Chapo amakhazikitsa chipata chamakono chomwe chili kumalire ndi Mozambique. Tamvetsedwa kuti mmawawo anagwa, kuthamanga nawo kuchipatala, kenako nduna anathamangira konko, koma titauzidwa kuti atisiya, ndiye tidikira kuti timve kwenikweni. Naye President Lazarus Chakwera ndi mayi akunyumba a Monica Chakwera ati ndokhumudwa kwambiri ndi imfayi. Iwo apepesa ku banja la achitsulo, anthu akumwanza komwe amachokera komanso kwa Amalawi onse. Kalata yomwe purezidentiyu watulutsa yati iwo amawadziwa achitsulo ngati munthu amene amalimbikitsa ndale zokomera anthu, zolimbikitsa chitukuko, monga momwe amadziwikira ndi mawu oti ndale sitidya. Achakwera ati achitsulo ndi wandale yemwe Amalawi akuyenera kuphunzirapo zambiri. Pa 15 May achitsulo anachita ngozi ya galimoto ku Mzimba ndipo adathyoka mwendo. Iwo amwalira Lachisanu pa 6 June atangogwa ku nyumba kwawo. President Lazarus Chakwera anawasankha kukhala wachiwiri kwa nduna yoona za maboma aang'ono mu mwezi wa Januwale. Kupatula kukhala wachiwiri kwa nduna, m'mbuyomu achitsulo anakhalaponso wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zosankha adindo a boma. Iwo adali phungu woyamba wa chizimayi wa dera la kumzambwe m'boma la Mwanza. Leya Malekano, Zodiak, Lilongwe. Kusemphana maganizo pa nkhani ya chipukuta misozi pamalo aku Lilongwe, Blantyre ndi Mzuzu omwe unduna wa zamalo udawagawira Amalawi omwe akukhala kunja kuti achitepo ntchito zamalonda kukupitirira pamene anthuwa akudzudzula boma kuti likuwasewera njomba. Izi zili choncho ngakhale unduna wa zamalo mwachitsanzo wati ukuyembekeza kumapeto kwa chaka chino kulipira chipukuta misonzi cha 9 billion kwacha kwa anthu okhudzidwa pamalo okwana mahekitala 200 ku Area 54 ku Lilongwe. Mlembi wamkulu woona zamalo a Dave Chilonga wati pakadali pano akukambirana ndi unduna wa zachuma kuti akonze za chipukuta misonzichi. Imon Piringu ali ndi zambiri. Pa 21 Meyi chaka chino, anthu okhala mdera la Area 51 ku Lilongwe analembera unduna wa zamalo kufunsa mayankho pa madando okuti anthu ena Ayamba kumanga pamalo awo a 200 hectares, ngakhale undunawo sunapereke chipukuta misozi kwa eni malo mderali. Mukalata yomwe analembera undunawo, anthuwa anati akufuna mayankho m'masiku 7 pa nkhawa zawozi. Undunawo unatenga malowa pofuna kuwapereka kwa nzika za dziko lino zomwe zimakhala m'mayiko ena kuti zikhazikitse ntchito za malonda komanso kampani, mwa zina. Mlembi mu undunawo a Dave Chilonga, poyankhapo pa nkhawazi, akuti undunawo kuchitapo kanthu pa izi, ponena kuti ukukambirana ndi unduna wa zachuma kuti upereke ndalama zokwana 9 biliyoni kwacha kwa anthuwa chikamatha chaka chino. Ndi ntchito yoti idayenera kuchitika ma 1975 to 1980, koma popeza sidachitike, tayiyamba zaka 3 zapitazi. Ndalamazo ndi zoti sitingazipeze nthawi imodzi, koma tikuperekabe monga mmene tinapangira ku Area 55. Ndiye timapempha kuti adikire pang'ono, chifukwa anduna azamalo ndi anduna azachuma akhala kukambirana nkhaniyi kuti tionetsetse kuti anzathu amene ali kunja, Amalawi, akhoza kukhala ndi malo ochitapo zitukuko zawo. Pamene tapeza malo ena oti tikhoza kuwapatsa upatula ku 54 loko, ku 54 loko timafunitsitsa kuti anthu apatsidwe ndalama zawo, achokepo pamalopo, kuti malo ozungulira airport pamangidwe zitukuko zazikulu zooneka zimene zikhozanso kupindulira Malawi popereka ntchito. Koma nzika zokhala ku Area 54 zi zati zikukayikira ndi zomwe anena Achilonga, ndipo ati zapereka masiku 7 ku undunawo kuti ukhale otawapatsa ndalama zawo zachiputa misozizi. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Ndipo nzika zokhudzidwa kuchoka ku Area 54 ku Lilongwe, Chigumula mu mzinda wa Blantyre komanso Dunduzu ku Mzuzu zati zichita mbindikiro ku unduna wa zamalo pakatha masiku 7wa ngati boma likhale lisanapereke ndalamazo. Nkhani yayikulu imene tabwerera kuno, nkhani yayikulu imene tabwerera kuno ndikunena kuti boma lidatilonjeza kutipatsa compensation chifukwa cha malo athu amene adayeza kuti achitapo zitukuko zawo. Now 4 years yadutsa osatipatsa compensation. Chiopsa china, wambupeka ma title deed kwa anthu amene adagula malo kubomako, ife osatipatsa kalikonse. Unduna wa zamalo ndikale limene nayamba kutinamiza nne kuti ayi, tupanga dongosolo, ayi, tikukumana, ayi, pano pazili motere. Ndikale nda ifeyo tatopa nikunamizidwa, zaka zachuluka. Ndipo mmene ankanena kuti, mmene tidaona ma figures nkunena kuti ndalama atipatsa, ndalama asanatipatse anakapeza zoti ayikako kale mabikoni. Panopa anthu ena amene awapatsa malowo ife akutithamangitsa. Ndeno anthuwo ngati ife akutithamangitsa, ife tilowera kuti? Ngakhale wana kuti atipatsa kumapeto kwa chaka chino, nde ifeyo tikuperekabe masiku 7, iwowo akhala atatiyankha. Bungwe la Malawi Electoral Commission, MEC, lakana pempho la zipani zina zotsutsa boma zomwe zimafuna kuti pakhale kauniuni wa ndondomeko ya chisankho yomwe bungweli ligwiritse ntchito zipangizo zamakono, electoral management devices, EMDs, pa chisankho chikubwerachi. Wapampando wa bungweli a Justice Annabel Mtalimanja walankhula izi Lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zomwe bungweli limachita ndi nthumwi zochokera ku zipani za ndale komanso mabungwe ena apadera ogwira ntchito zachisankho. Mwazina, Justice Mtalimanja anati palibe chiopsezo chilichonse chomwe makina amakonowa atha kupereka pa chisankho. Bungwe la Roads Safety Alert Foundation, ROSAF, likuyembekezeka kutsogolera Malawi pa mwambo wachitatu omwe anthu awalimbikitsa kuyenda pansi osati kugwiritsa ntchito galimoto, Car Free Day pa Chingerezi. Izi zimachitika mu September chaka chilichonse, koma chaka chino zichitika Lowerukali pa 7 June, ndipo cholinga chake ndi kulimbikitsa anthu kugwiritsa ntchito njira zina zamayendedwe kupatula galimoto. Ofalitsa nkhani ku ROSAF a Thokozani Chenjezi ati tsikuli lili ndi zambiri zochitika. Car Free Day ndi tsiku la chisangalalo. Car Free Day ndi tsiku limene timamema ife a ROSAF komanso pa dziko lonse lapansi, timamema anthu kuti tsiku limodzi lokha asagwiritseko ntchito galimoto imene imatulutsa mpweya umene uwononga chilengedwe. Ndipo Agwiritse ntchito njira zina zamayendedwe zimene makamaka tunena kuti ayende pasi, komanso kwambiri agwiritse ntchito njinga zakapalasa zimene sizitulutsa mpweya umene umatha kuononga chilengedwe. Ndipo ngati akuyenda mitunda italiitali, timayenera kuti agwiritse ntchito magalimoto amene amanyamula anthu ambiri, mwina mabasi, makamaka mabasi, ndi cholinga kuti anthu galimoto zimene zingagwiritsidwe ntchito zikhale zochepa kwambiri. Koma ndi chikhumbokhumbo lathu ndithu kuti tsiku limene lili anthu tizisiya kugwiritsa ntchito galimoto koma ndikuyenda pansi komanso kupalasa njinga. Chaka chino tapanga partner ndi anzathu a Buffalo Bike amene tikugwira nawo ntchito chaka chino, ndipo kuti tsiku limene lili Car Free Day iyamba lero, Friday, imene tikhale tikusesa ku city center mothandizana ndi anzathu amene a Buffalo Bike komanso a Lilongwe City Council ndi aliyense amene akhoza kufuna kubwera, ngati njira imodzi yoonetsa udindo wathu kuti pamene tinena kuti tikusamala chilengedwe kudzera kuchepetsa mpweya umene umatuluka kuchoka m'magalimoto, komanso tineka tisese kuti mizinda yathu ikhale yooneka bwino komanso yoyendeka. Ndi tiyamba lero, koma mawa ya, zonse ziyamba zochitika chitika manga ziyamba 6 koloko mamawa ndipo zimaliza timaliza 10 koloko mamawawo. Kuli malo awiri amene zimene zizichitikira: kuli pa Jamini House car park komanso kuli Chipiku Plus car park ku city center ku Lilongwe. Ndipo kuti mamawawo kukhala zochitika-chitika aerobics, majowajowa, kukhala za mafizo, majowajowa ndi mati aerobics komanso zumba zimene zikhala zochitika pa Chipiku Plus car park kuchoka 6 o'clock mpaka 7 o'clock mamawa. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndipo muli ndine Leya Malikano. Tili ndi zina zambiri posachedwapa. Takulandiraninso. Tiyeni tionenso mitu ya nkhanizi. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo wamwalira. Kusamvana pa nkhani ya chipukuta misonzi pamalo omwe boma linapereka kwa Amalawi okhala kunja kuti achitepo ntchito zamalonda kukupitirira. President Lazarus Chakwera wati dziko la Malawi lipitirira kugwira ntchito ndi dziko la Mozambique m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 21 ipita ku Zambia mwezi wa mawa. Popitirira ndi nkhanizi, President Lazarus Chakwera wati boma lake lipitiriza kugwira ntchito ndi dziko la Mozambique m'magawo osiyanasiyana achitukuko. President Chakwera wanena izi pamwambo okhazikitsa chipata chamakono cha Dedza chomwe chamangidwa ndi thandizo la World Bank, chomwe chikuyembekezeka kuthandiza kutukula ntchito zamalonda pakati pa mayiko awiriwa. Ndipo ngati mbali imodzi yolimbitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zolipira ndi kugula katundu, National Bank of Malawi yapereka thandizo la 5 million kwacha ku Association of Digital Financial Services, ADFS, kuti zithandizire pamwambo okhazikitsa bungweli omwe uli pa 19 June. Poyankhula atalandira thandizoli, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe latsopanoli, Abraham Fudzulani, wati akufuna kubweretsa umodzi pa ntchito yolimbikitsa njira zamakono pa ntchito zachuma. Zambiri mu lipoti ili lomwe alemba Win Luwembe. Kuno ku Malawi, nkhani zogwiritsa ntchito njira zamakono potumiza ndi kulandira ndalama zakhala zovuta kwa zaka tsopano, ngakhale pali ndondomeko zosiyanasiyana zomwe akuluakulu ogwira ntchito zokhudza chuma anayika. Izi ndi malinga ndi kuchuluka kwa umbava, kusazindikira komanso mavuto a netiweki, mwa zina. Mkulu wa bungwe la Association of Digital Financial Services, ADFS, Abraham Funzulani, ati bungweli likufuna kubweretsa mayankho pa mavutowa pofuna kukweza ntchito zogwiritsa ntchito njira zamakono zotumizira ndi kulandirira ndalama. Kofunikira kwambiri kukhala ndi bungwe ngati limeneli chifukwa chokuti ku digital financial services kuli zokhoma kapena zolepheretsa zambiri zimene zimapangitsa anthu kubwerera mbuyo akaganizira kuti agwiritse ntchito zamakono zogwiritsa ntchito chuma chawo. So mwachitsanzo, kuli anthu ena amaberedwa, komanso anthu ena sadziwa ndi komwe njira zimene zilipo zomwe angathe kugwiritsira bwino pogwiritsa ntchito chuma chawo. Tsono bungwe limeneli lidzaonetsetsa kuti anthu akudziwa komanso anthuwo apatsidwa upangiri wabwino. Kuti asaberedwe akamagwiritsa ntchito zamakono zimenezi. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya National, a Stewart Tepelunde, ati bungweli labwera mu nthawi yake pomwe nkhani yogwiritsa ntchito njira zamakono potumiza ndi kulandira ndalama ikumakumana ndi mavuto ambiri mdziko muno. Iwo ati izi zithandiza popereka mpata wokambirana, kupereka maganizo, kuphunzitsana komanso kugwirizana pakati pa onse okhudzidwa pa ntchito yokhudza kugwiritsa ntchito njira zamakono potumiza ndi kulandira ndalama. Tikamakamba nkhani za DFS, tikuyang'anira kunena kuti munthu amene ali kumudzi athe kugwiritsa ntchito foni yake ndikuchita zonse zimene zingathandize kunena kuti kaya ndikulipira, kugula fertilizer kumene, kaya ndikugulitsa malonda awo, ziyathandizire posachoka pakhomo pawo, koma kugwiritsa ntchito njira yatsopano yokupyolera pa njira ya foni. Kukhazikitsa kwa ADFs kubweretsa pamodzi okhudzidwa ku nkhani yotumiza ndi kulandira ndalama kudzera mu njira zamakono, mabungwe omwe si aboma komanso nthambi zoyang'anira nkhani zakayendetsedwe kachuma. Pakadali pano ADFs yatolera 20 million kwacha pa ndalama zokwana 30 million kwacha yomwe ikufunika pamwambo okhazikitsa bungweli omwe uzachitike pa 19 June chaka chino. Bungwe la Vision Fund lalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Nico Life Insurance kuti kampaniyi idzitha kufikira magulu a banki nkhonde ndi insurance pa nthawi yomwe pachitika ngozi, matenda kapena imfa. Malinga ndi mkulu wa Vision Fund, a Theodora Ntaba, mgwirizanowu uthandiza mamembala a banki nkhonde omwe ndi pafupifupi 85,000 kuti adzitha kulandira ndalama pakagwa vuto. Iwo akufotokoza. Ife timabwereka ngongole kwa magulu amene ali mmamidzi. So magulu amene wawa ali mmamidzi amasunga ndalama paokha, kumayika mmabokosi, mmaboksi awo. So zimene zimachitika nzoti amabwerekana ndalama zija. Ife timati tikapita timawonjezera ngongole anthu aja mmagulu moja. Tikawonjezera ngongole, cholinga chathu mafuna kuti anthu aja miyoyo yawo idzitukuka, adzipanga mabizinesi apamwamba. So pano Vision Fund Malawi yakhala ikupanga zimene zizi kwa nthawi yayitali, koma panalibe insurance. So tinakuganiza kukhala pansi ndi a Nico, tikuganiza kuti tingapange bwanji kuti tikhale limodzi, tibweretse chinthu choti chikasinthe miyoyo ya magulu amene wawa kuti athe kumapitirira kwa nthawi yayitali. Ndipo naye mkulu oona za ntchito ku Nico Life Insurance, Achimwemwe Kanyenda, wati iwo aonetsetsa kuti kampani ikugwira ntchito moyenera kuti anthu amene adzikhala pa insurance yomwe akuyitcha kuti FAST adzilandira thandizo lokwanira. Cholinga chathu nchonena kuti tikafikire Amalawi onse kwina kulikonse ndi ma products athu. Tikudziwa kunena kuti anthu ambiri Malawi kuno sangathe kukwanitsa kugula insurance imene imapezeka maofesi mwathu, imene tikanena kuti traditional insurance. Komano ndi a Vision Fund tinakhala pansi nkulingalira ndikupanga program kapena dongosolo lonena kuti tikathe kupanga product yoti ikathe kuwafikira even anthu amene ali m'midzi. Banki ya NBS yalengeza kuti inapeza phindu lokwana 72.4 billion kwacha chaka chatha, yomwe akuti ndiyokwera kusiyana ndi 22.6 billion ya mchaka cha 2023. Polankhula ndi atolankhani mu mzinda wa Blantyre Lachisanu atamaliza kukumana ndi anthu omwe ali ndi masheya ku banki ndi anthu ena ochita business, mkulu wa banki a Temwani Simwaka wati banki ipitirira kuyika ndalama m'magawo aulimi, njira zamakono komanso kupereka ngongole kwa anthu kuti ntchito zawo zikwere. Ifeyo ngati NBS Bank, chaka chathachi cha 2024 banki inachita bwino kwambiri pa business yake, moti profit yomwe banki inapanga yadumpha kuchoka pa 29 billion kufika pa 72 billion, chizindikiro choti ikugwira bwino ntchito yake. Komanso ndalama zomwe timakongoza kwa anthuso zachuluka kuposa chaka chinacho. Komanso banki inali ndi kuthekera kosintha magwiridwe ake a ntchito, moti panopo banki ya Takonza kwambiri njira yomwe timati digital, yopanga banki pa foni kaya pa kompyuta, zomwe zipangisenso kuti banki ntchito zake zipitilirebe pasogolo. Ifeyo ngati NBS Bank tikuona kuti ndi zofunikira kwambiri kuti tikamapita kutsogolo tionetsetse kuti takonza njira yomwe timagwirira ntchito. Choyamba mwa icho ndikuonetsetsa kuti anthu athu ntchito yawo akuiziwa bwino, komanso taphunzitsa bwino, zomwe tikupitiriza kupanga. Komanso tikuonetsetsa kuti tikamagwira ntchito ndi makastoma, tikope makastoma ambiri, komanso tiathandizire pakuthekera kwawo. Nde komanso taonjezeranso njira zina, monga mwachisanzo anthu omwe amagwira ntchito panopo amatha kukongola ndalama kwa ifeyo kuzera m'mafoni awo, zomwe zimangotenga mphindi zochepera 5 minutes. Ndekuti tikutha kutumikira anthu oti ali kutali. Ndipo mmodzi wa anthu omwe ali ndi masheya ku banki ya NBS, Benedicto Benankoma, wapempha bankiyi kuti ikhazikitse ndondomeko yopereka ngongole yochuluka kwa achinyamata kuti azichita bizinesi ndi kutukula chuma cha dziko lino. Ineyo ngati shareholder komanso investor, ndine munthu wokondwa kwambiri chifukwa choti NBS Bank yakhala ikuchita bwino kuyambira zaka za mbuyomo. Kuti muonetsetse olo mtengo wake wa share mmene tinkagula kale, nafe tinkagula ili ma 6 kwacha, ma 10 kwacha, panopo ili pa 355 kwacha. Zikusonyeza kuti anthu tili ndi kulimbika mtima kuti banki ikuchita bwino. Komanso angakhale ma figures awo akuoneka bwino, dividend chaka chino ikuoneka tipatsa yopitirira 10 kwacha, kale sankapereka. Ndi izizi zikutilimbikitsa. Mabanki imene ndikuonera ine ndiyonena kuti kutsogoloko, I think atakhala kuti aonetsetsenso kupanga support achinyamata amene akungobwera kumene, akhoza kungoyika ndalama pambali chifukwa choti ntchito zimakhala zoperewera, ndi kuwaphunzitsa achinyamata aja, komanso kupereka ku anthu amene angathe kupanga kubweretsa forex, kuikapo maganizo kwambiri, zitha kutithandiza kwambiri. Chifukwa achinyamata, timati average age yathu ndi 17.8 kumalawi kuno, ndikuti ndife anthu ambiri ndi anthu ang'onoang'ono, ndati amapatsa ngongole anthu amene Nkhani za msangulutso. Omwe akukonza mwambo wa mpikisano wa chiphadzuwa wa Miss Malawi wa chaka chino alandira thandizo maka la 20 million kwacha kuchoka ku Premier Bet. Mmodzi wa apampando oyendetsa mwambowu, a Godfrey Kambewa, wati ili ndi thandizo lalikulu kwambiri mu mbiri ya mpikisano wa chiphadzuwa mu dziko lino. Iwo akufotokoza. Kuti talandira ndalama imene yochoka ku Premier Bet imene ikukwana 20 million Malawi kwacha, imene chili chithandizo chachikulu chimene mipikisano ngati yathuyi inalandirapo. Oyamba ndifeyo kulandira thandizo la ndalama lochokera kwa munthu mmodzi lochuluka choncho. Ndalama imeneyi ikupita kuti itionetsetse kuti chaka chino tikhale ndi mpikisano wapamwamba. Tikati mpikisano wapamwamba, tifuna kuti zinthu zathu, mmene mukudziwira, kumalawi kuno kuli luso lambirimbiri, koma mwina chimene chimavuta ndi support kuti luso lija lituluke bwinobwino. Then ndalama yambiri kuchoka kumeneko ikupita kuti tionetsetse kuti zinthu zina ndi zina zochitika pamene timakonzekera mpikisano ngati umenewu zikhale zapamwamba. Komanso tikhala tikupanga run makampeni osiyanasiyana pamene tikupita ku December 6, tsiku limene tidzasankhe munthu amene tidzasankhe kuti ndi chiphadzuwa cha dziko la Malawi. Mkulu wa Premier Bet mu chigawo chapakati, a Patrick Kalidozo, wati thandizoli cholinga chake ndikufuna kutukula amayi komanso chikhalidwe mu dziko lino. Imapanga sponsor ma events osiyanasiyana, ndi iyinso inali njira yokuti tithandizire maka azimayi pa potukula chitukuko cha culture ya Malawi, kuphatikizanso ndi ma event amene akuchitika. Alright, Premier Bet inabwera kalekale, ilipo ndipo idzakhalapo mpakana mpakana. Iyi chikhoza kungokhala mbali ina ya sponsorship. Komano if you look back, tini ma sponsorship amene timapanga pano, tikupanga kusogolo kuso tikhali kupanga. So sizoti tangobwera kwa nthawi ino kuti zikangotha basi aliyense kwawo kwawo. Tikhala tikupangabe ma events osiyanasiyana, tikhali kupanga sponsorship yosiyanasiyana kusogolo. Munkhani za masewero, timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya osewera osapyola zaka 21 ipita ku Zambia mwezi wa mawa kukasewera masewero angapo opimana mphamvu amenenso adzakhudze matimu a Namibia ndi Zimbabwe ngati atavomera pempho loti akasewere nawo. Matimu a Malawi ndi Zambia anadzigulira malo ku mpikisano wachisodzera wa dziko lonse wa Netball World Youth Cup umene uchitikire mdziko la Gibraltar mwezi wa Septemba. Mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi, Yamikan Mkhungwa Kauma, watiuza kuti pali dongosolo la zimene timu ya Malawi ichite pokonzekera mpikisanowu umene udzichitikira m'mabwalo angapo mdziko ndithu limenelo la Zambia. Apanso ndipo pamapeto.